saya memfokuskan, mula-mula saya terangkan arti membangun kedamaian di sini. Membangun artinya membina, mencipta dan menghidupkan suasana kedamaian. Kedamaian itu adalah tidak ada kacau, kan? Ya, aman, harmoni, bahagia dan gembira. Jadi di sini saya berikan pengertiannya secara ringkas. Jadi dalam pagi ini saya akan membincangkannya atau memfokuskannya pada membangunkan kedamaian di kalangan keluarga, suami isteri, persahabatan, kawan-kawan sejabatan atau sekerja, dan juga seperniagaan antara majikan dan pembantu rumah. Dan kita ingin memfokuskannya bagaimana membangunkan kedamaian atau bagaimana perlunya kita ni membangunkan kedamaian sesama kita ni, lingkungan kita ni semua. Okay. Jadi kalau dalam suasana di pejabat ini kita harus mewujudkan kedamaian tersebut di rumah bersama dengan suami isteri dan anak-anak, pembantu rumah. Ini sudah tentunya suatu perkara yang penting untuk kita perkatakan. Jadi hari ini diutarakan sebuah tajuk membangun kedamaian ni. Bersama dengan Puan pastinya. Kenapa sebetulnya mewujudkan ataupun dengan adanya membangun kedamaian ini? Terima kasih Atul. Sengaja saya membawakan atau mengutarakan tajuk ini kerana banyaknya kes macam krisis rumah tangga, di mana orang suami kadang-kadang dah lagi hormat arah isteri, atau sebaliknya isteri pun dah hormat arah suami, di mana anak-anak kadang-kadang dimarah oleh ibu bapa dengan dada kesian langsung. Kadang-kadang ibu bapa dikasar oleh anak-anak, dan tidak terkecuali juga anak dikasar oleh ibu bapa. Dan also dalam tempat kerja, di mana bos kadang-kadang memarahi orang bawahan tanpa usul periksa kadang-kadang. Tanpa usul periksa. Dan tidak terkecuali terdapat juga orang bawah itu melawan bosnya. Jadi perlunya kata ni macam kerana adanya kes-kes macam ni, sebab itu saya bawakan tajuk ini. Jadi banyak laporan yang dibuat ke JAPIM ni Puan Ya, kerana itulah macam saya mau ada idea untuk mengutarakannya supaya orang sedikit sebanyak dapat kita ni membagikan ilmu yang ada untuk sama-sama kita ni mengetahuinya, sama ada saya sendiri dan semua penonton dan kita ni semua. Ya. Jadi apa sebenarnya punca ataupun penyebab utama kegagalan dalam mencapai suasana damai ini ataupun dalam matlamat membangun kedamaian ini? Bagaimana Tuan? Terima kasih Atul. Okay, sebelum itu sebenarnya di dalam diri kita ni yang membuat kita ni tidak aman adalah macam emosi, takut. Kadang kita ni takut. Jadi kita ni tidak ada rasa aman. Rasa kadang-kadang rasa malu, rasa sombong, cemburu dan pelbagai. Dan yang penting sekali adalah emosi marah. Jadi kadang-kadang semua ni yang membuat kita ni tidak damai. Kalaupun sedikit saja, misal kata rasa takut, okey, masih okey. Kalau sekiranya takut, kan exam ni nya, ia pun akan belajar. Tidak damai rasanya akan membaca, belajar. Namun kalau terlalu tinggi macam takut itu, akhir-akhirnya dalam exam ia akan takut dan pandai menjawabnya. Jadi damai itu perlunya pandai kita ni men-adjust ataupun memikirkan di mana sepatutnya. Misal kata marah, seperti yang saya katakan tadi, macam suami isteri, boleh kita ni marah tu, tetapi kita ni akan gagal untuk mencapai kedamaian itu apabila marah itu keterlaluan atau orang melebihi batas sampai kurang hormat sama lingkungan. Jadi ini membuat kita ni gagal di dalam mencapai kedamaian. Dan perlu diingat juga, kadang-kadang kita ni terlampau marah itu kita ni akan jadi darah tinggi, diabetes. Ini mengikut research lah, bukan saya sendiri yang membuatnya. Penyakit jantung. Jadi kadang-kadang kalau terlalu marah ni, kata ni cara berfikir atau cara bertindak ataupun kurang rasional. Kadang-kadang dalam pejabat kah, sampai apapun macam orang untuk membuat keputusan mungkin akan salah. Jadi orang perlunya katanya ni macam menghidupkan kedamaian itu. Jangan sampai kita ni hilang pertimbangan atau
hilang hormat kepada orang-orang di sekeliling kita ni, ibu bapa misalnya, atau anak-anak dan sebagainya. Ya. Baik, sebelum kita mengetahui lebih lanjut bagaimana untuk mengawal bagi mereka yang emosi apabila berhadapan dalam sesebuah keluarga ini. Terlebih dahulu Puan, kenapa adanya rasa kurang hormat? Kita ambil contohlah di antara suami dan isteri tersebut sehingga menyebabkan mereka ada lagi rasa takut, ada rasa galat. Macam mana tu? Sedangkan kita ni orang Brunei ni memang sudah terkenal dengan berawal galatnya. Ya. Anita yang difikirkan selalunya kadang-kadang kalau sudah ada kes membuat kita ni berfikir kenapa, apa sebenarnya yang sudah datang arah diorang ini sampai ia hilang hormat arah isteri, sampai mendera, sampai tangan. Jadi kadang-kadang mengikut pendekatan kami ada juga hal-hal macam problem keuangan, problem penyebabnya keuangan dan stres berbagai macam. Jadi isu-isu itu berbagai-bagai. Jadi orang Anita yang menyebabkan sampai diorang tidak hilang pertimbangan macam tadi, lebih marah lah, melebihi marah tu. Biasanya kalau diorang ni yang dikenal pasti buat laporan apa yang baru 2 tahun 3 tahun dalam perkahwinan kah ataupun sudah lama ni Puan? Sebenarnya kalau setahun, 2 tahun, 3 tahun tu masih ada jalinan kasih sayang. Tetapi sudah 14 tahun, 15 tahun, memang biasalah. Ni kalau dikirakan orang perjalanan dalam kehidupan sebenarnya. Makin banyak cabarannya. Jadi cabaran banyak. Kecuali orang yang sabar akan bertahan. Jadi sebenarnya natural sebenarnya dalam hidup itu. Iya. Jadi untuk sebenarnya mewujudkan kedamaian, jangan tak jauh dulu, di rumah dulu. Kita ni mewujudkan kedamaian itu. Bolehkah? Macam mana untuk mengadakan acara bersama dengan keluarga, bersama dengan suami, mengadakan aktiviti-aktiviti rumah, diadakan selalu lah, macam mana tu Puan? Terima kasih. Sebenarnya banyak cara untuk kita ni membangunkan kedamaian dalam rumah tangga tu. Misal kata kalau suami isteri tolong menolong mula-mula berumah tangga. Orang terdapat pulang arah kita ni di Brunei ni juga. Misalkan di lingkungan sekolah kadang-kadang ada yang suami itu memberi makan anaknya waktu tengah hari. Kadang-kadang ditanyakan, macam bisa ya usulnya orang-orang ketani macam itu. Datang mengira laki-laki bini-bini. Laki-laki bini-bini memeduli anak-anak. Jadi itu adalah baik. Namun terdapat juga hal-hal yang di sebaliknya. Satulah. Jadi sebenarnya banyak ya kalau untuk membangun kedamaian itu. Mungkin dapat bertanam bunga sama-sama kali apa? Mengajar anak-anak untuk lakukan tugas-tugas di rumah. Banyak sebetulnya dan juga tolong-menolong itu penting lah. Penting ya. Penting. Memang adanya kerjasama di antara pasangan suami dan isteri. Ini orang berpengalaman juga di sebelah saya ni. Baru saja. Terutama sekali bagi mereka yang baru lepas melahirkan tu ya. Betul ya? Tepat sekali. Boleh tahan juga ya. Baiklah, kita bersama dalam segmen kaunseling masyarakat, masih bersama dalam sebuah tajuk membangun kedamaian bersama dengan tetamu kita, Puan Hajah Saadiah Haji Ghazali, pegawai kaunselor dari kaunseling masyarakat yang bersama kita pada pagi ini. Baik Puan, kalau tadi menyentuh tentang emosi, ada yang sampai tinggi darahnya, meningkat-ningkat. Macam mana untuk mengawal ataupun ada tips untuk mengawal emosi tersebut? Okey. Kita ni perlu ingat, apabila kita ni keterlaluan marah tu, kita ni akan menyakiti pihak-pihak yang lain. Sama ada dengan tangan atau dengan lisan. Kadang-kadang yang dengan lisan ni lebih menyakiti. Jadi kita ni mesti ingat tu. Jadi untuk kita ni kadang-kadang marah tu terlalu kan, dan persoalannya di sini macam mana cara kata ni untuk menyejukkan kemarahan itu. Jadi kalau mengikut kajian melalui hadis, kalau orang itu marah terlampau yang marah dalam keadaan kata ni lingkungan, masa kata ia berdiri marah tu, suruh dia duduk, Jadi kalau ia duduk masih dia marah. Sebabnya kadang-kadang ia sudah bertukar betul. Macam ia dorang marah, bila duduk ia sudah tenang sedikit. Cari posisi lain lagi. Jadi ketegangannya dalam marah tadi reda sedikit. Kalau dia masih marah, suruh dia melimpang, berbaring dia dulu. Ini mengikut hadis. Jadi mau anda mau melimpang,
Yang yang lawannya ni melarikan diri ke Linda. Terpaksa kita ni sebabnya kita ni yang akan mengawalnya. Jadi kita ni suruh melimpang, sabar tu dulu. Jadi apabila itu boleh menghilangkan ketegangannya. Kalau lagi ya marah tu juga. Jadi kita ni akan bawa suruh ia berudu. Sebab kemarahan itu yang melebihi batas itu adalah bisikan syaitan. Jadi syaitan itu dijadikan daripada api. Jadi untuk mematikannya atau menyejukkannya cuma air. Macam itulah. Ya. Macam mana Puan kalau sekiranya lah di antara pasangan tersebut seorang ni emosi. Jadi dua-dua ni emosi. Macam mana kalau dua-dua tu sudah dapat mengawal keadaan? Kalau ianya sudah tu yang seorang ni sekiranya lah mengambil tindakan dia, si isteri ataupun si suami, baiknya berdiam dirinya, malas sekuanunya dengan dia mengambil tindakan tadi melimpang. Tapi yang lawannya, yang ni pasangannya ni, pemain tadi yang melimpang tu suami isterinya bertanya, macam tu saya carakan menyelesaikan masalah. Diatil lagi ni. Diatil lagi. Macam mana tu Puan? Jadi dalam keadaan sebegini. Dalam keadaan macam ni tadi, ibu dalam lingkungan mana-mana pun, apabila seorang itu marah, seorang itu sajuk, itu adalah penting. Jangan nyurang seorang, dia je perlu dalam suami isteri itu berteriak kan marah itu. Communication lah, macam orang bercakap dengan baik. Dia je perlu kata ni marah. Kalau artinya seorang marah, seorang meneriak, seorang lagi okey. Artinya tapi kalau yang atil tadi tu, kalau yang baring kan tadi ada atil aja kan. Yang baring itu tetap dia baring tu. Tetap dia baring walaupun dia kena atil. Diamkan diri saya lah. Diamkan saja diri. Jadi kita ni mesti ingat ni macam orang dalam kita ni kemarahan itu. Kenapa mesti kita ni menghormat isteri kita ni tu? Sedangkan ia pasangan kita ni. Artinya sebahagian daripada kita ni Anda semestinya kita ni menyakiti ia. Jadi sekiranya hal itu salah seorang mesti ingat. Sekiranya seorang melawan, seorang mesti berdiam diri. Cuma tujuan dalam pejabat. Misal kata bos atau marah, kita ni diam saja. Cuma tu. Sebabnya kadang-kadang seorang bos kadang-kadang atau seorang suami yang menjadi pemimpin, ia bersyukur sepatutnya menjadi pemimpin itu. Dan kalau boleh pandai-pandailah ia membawa diri, orang mengawal ia punya kemarahan itu. Sebab pemimpin yang bijak adalah orang yang pandai mengawal kemarahannya. Baru dia dapat mencapai kedamaian dimanapun lingkungannya. Itulah antara lain kalau kita berkatakan tentang mengawal emosi, sudah tentunya ada beberapa tips sudah pun dikongsikan Kalau tadi ada yang kena atil itu diamkan saja. Kalau ada bantal boleh tutup telinga tu, supaya tidak ada rasa marah. Baik, mewujudkan kedamaian ni Puan. Kalau dalam sesebuah rumah tangga tersebutlah untuk mewujudkan kedamaian, sekiranya lah si isteri mempunyai alternatif. Dia mengetahui dalam sesebuah rumah tangganya kurang damai. Jadi dia akan mengambil alternatif untuk membuat satu perubahan. Kalau sebelumnya makan kurang kebersamaan bersama dengan anak-anak, tapi dia seolah-olah macamnya, aku akan mencuba untuk makan sama anak-anak, berkomunikasi dengan keluarga, kerana komunikasi ini penting. Adakah dia patut menyuarakan kepada anggota keluarga ataupun dia membuat perubahan begitu sahaja dengan memanggil anak-anak ini untuk makan saja, ataupun dia perlu bersuara, bang, kita ni mesti berubah dengan macam ni? Okey, terima kasih. Selalunya terdapat peluang macam ini. Orang selalunya si isteri kerasakan mengubah hal-hal ini. Apalagi kadang-kadang apabila menjalankan sesi konseling beberapa lama. Namun kadang-kadang dia berjaya. Apabila kadang-kadang suami itu keras dia juga. Sebelah pihaknya ini berusaha. Kadangnya, apanya kan keluar makannya, membuang duit sajanya apa. Saja-saja alasan-alasan macam itu. Namun yang kuat ini tetap akan bersabar dan pasti akan berjaya macam manapun. Sebabnya orang Tuhan itu sentiasa bersama orang yang sabar. Jadi kadang-kadang kecuali orang yang macam berputus asa selalu tidak berjaya. Namun dalam konseling selalunya diorang ini pandai mencari keputusan sendirilah. Kalau rasanya sudah tidak menyenangkan ia akan melepas diri saja. Cuma tu. Walau macam manapun, walaupun diorang berpisah, namun kedamaian itu dapat diorang nikmatilah dengan perpisahan cara baik macam tu. Jadi mewujudkan kedamaian ini, adakah faktor
kerana bosan ataupun kesunyian juga merupakan salah satu perkara Penyebab. yang kurangnya kedamaian dalam kehidupan berumah tangga ataupun di pejabat ataupun di mana saja. Bagaimana? Sebenarnya sudah saya katakan tadi, banyak hal, emosi-emosi yang ni kadang-kadang kebosanan, kadang-kadang dalam kerja, mungkin peningkatan, ada kena iktiraf, sebagainya. Jadi hal-hal ini selalu membawa tidak ada kedamaian dan adalah perlu peka seorang macam pemimpin di dalam jabatan itu untuk melihat kenapa hal ini terjadi. Bukannya orang kan melihat maafkan saya, kan melihat kesilapan-kesilapan orang, tapi kita ni lihatlah di mana kebolehan-kebolehan orang ini. Bukan orang teruskan marah. Penting orang seorang pemimpin itu mengetahui hal-hal orang bawahnya. Jadi kadang-kadang macam itulah, kalau sudah boring, dada dapat damai dalam jiwanya. Motivasi itu. Ya, dan burn out lah sebagainya, macam-macam. Ya, baiklah. Terima sekali Puan. Daripada tajuk yang kita bincangkan pada hari ini, membangun kedamaian secara kesimpulannya dan pesanan untuk penonton yang bersama kita menerusi sampai pagi pada hari ini. Terima kasih. Rizan. Melalui pesanan ini, saya ingin memberi pesanan melalui hadis, tinjau hadis. Rasulullah pernah ditanyakan oleh para sahabat, "Ya Rasulullah," katanya, "berilah aku wasiat." Lalu Rasulullah menjawab, "Jangan marah," katanya. Ia bertanya berkali-kali, "Apa pesanan wasiat untuk kami?" Jangan marah. Artinya penting jangan marah tu. Dan another atau perkataan lain, penting membangunkan kedamaian itu, bukan kata ni membangunkan kemarahan. Kemudian ada lagi satu pertanyaan dari para sahabat itu, "Macam mana menyelamatkan aku daripada kemurkaan Allah?" Katanya, "Jangan marah." Artinya penting jangan marah tu. Kemudian sengaja saya membawanya pesanan untuk mengongsikan segala hadis dari Rasulullah. Rasulullah pernah bertanya, "Siapakah kamu anggap di antara kamu semua ni yang perkasa?" Lalu diorang ini pun menjawab, para sahabat, "Tentunya orang yang disuka oleh orang ramai, pemimpin apa." Rasulullah menjawab, "Tidaknya, tetapi orang-orang yang dapat mengendalikan kemarahannya." Artinya pandai mengendalikan. Artinya dalam suasana pun apapun ia dapat mengendalikan. Artinya orang yang berjaya. Itulah orang yang perkasa di sisi Rasulullah. Itulah. Kemudian apabila kita ni sudah pandai mengendalikan kemarahan itu, barutah dapat kita ni mencapai kedamaian. Saya ingin juga macam mengongsikan satu artikel sebagai pesanan juga, iaitu dalam artikel itu bertajuk "Ayah Terlupa". Artinya dalam artikel itu mengatakan ayah ni selalu marah when apabila bapaknya ni kan jalan, "Bye-bye paknya apa. Pergi tah masuknya." Karena tekanan keritanya, sedangkan anaknya tu berjiwa bisai, minta maaf apa. Kemudian balik dari kerja, bapaknya ni melihat anaknya ni main guli. Kali katanya, "Stuken atau kuyaknya, cuba tanya tukar dulunya, memalukan kau ni." Ini tak keadaan-keadaan yang tidak menyenangkan selalu untuk anak. Kemudian sudah malam, ini dari artikel, anak itu memeluk bapaknya, "Selamat malam paknya." Sedang bapaknya ni membaca newspaper, anak itu terus tidur, gugur newspaper, dan ia merasakan ada sesuatu yang memberi ia ingat, memberi ia peringatan untuk kesedaran. Ya, kesedaran apa? Ia pun menghampiri anaknya. Ya, selalu banyak aku minta dari kaunya, sampainya orang stuken, mesti ane buat betul segala-galanya. Rupanya ayah lupanya sampai membuat kaunya menjadi seperti ayah. Ia pun mencium anaknya. Artinya pesan dari saya, orang masih belum terlambat. Berpada-padatah memadili anak-anak itu, bukannya orang ialah kedamit kan kata ni marahi. Cuma itulah. Dan banyak lagi hal pesanan sama-sama orang bekerja rakyat tani, misalnya pelayan ataupun pembantu rumah.
Jangan sekali-kali ketani kan orang memukul atau memarahi. Ketani sudah bersyukur kepada Tuhan, orang ketani ada pembantu yang Tuhan beri ketani. Jadi pentingnya orang ketani menjaga orang dengan baik. Seperti dalam hadis Abu Mas'ud ini pernah kan memukul amahnya, lalu Rasulullah mengingati, ingatnya, ketahuilah olehmunya. Dari dalam mukul dia ada jelas, ketahui olehmunya. Kemudian ia melihat, rupanya Rasulullah bercakap, ketahui olehmunya bahawanya Tuhan itu lebih berhak untuk memukulnya, bukan kau. Jadi memberi malu. Jadi di sini nih ketani perlu menekankan kedamaian di mana-mana pun lingkungan ketani, kedamaian pada diri ketani sendiri, keluarga dan segalanya. Satu. Baiklah. Alhamdulillah. Terima kasih. Satu penerangan yang baik daripada pegawai kaunselor yang bersama kita dari segmen kaunseling masyarakat pada hari ini dengan tajuknya Membangun Kedamaian. Terima kasih Puan Hajah. Assalamualaikum. Terima kasih. Ya, bersama kita Puan Hajah Saadi Haji Ghazali.